Horas ma di angka damang dohot dainang. Dison au nuaeng na laho mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na hubaen, i ma na marjudul Si Raja Humirtap Pandiangan dohot Si Raja Sonang Pandiangan. Alai ro ma sungkun-sungkun manang komen sian amanta si Sampe Samosir. I ma komen ni amanta si Sampe Samosir on na mandokkon, molo ompunta si Raja Sonang ndang Pandiangan inna. Gabe ma di angka damang dohot dainang asa hualusi. Alai andorang so tualusi, nunga be hutuhilala mulahulakon tu paboa di hita saluhutna. Jadi na tudok tu damang dison si Sampe Samosir. Molo ompunta si Raja Sonang i marga Pandiangan, amang da, dohot dalanna. Ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, ise do among ni on? Ise do inongna? Ia among ni on manang bapak ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan on, Raja Parhutala Pandiangan. Inong ni on i ma ompunta boru Simbolon. Jala haha anggi ni on manang dongan saruruk ni on, dua ma nasida baoa amang manang urat. Si Raja Humirtap Pandiangan, tinodohonna ompunta si Raja Sonang Pandiangan. Ia pinaribot ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan dohot ompunta si Raja Sonang Pandiangan tolu. I ma namborunta si Saroding boru Pandiangan, si Nahot boru Pandiangan, si Menahena boru Pandiangan. Lima ma halak i, sada bapak dohot sada inong manang sada oma. Dua ma urat, tolu bulung. Jadi sada barse-barse do mandungkarhon halak on na lima. Antong, diakui hita do saleleng on ompunta si Raja Humirtap Pandiangan. Iakui hita do saleleng on among ni ompunta si Raja Humirtap on, ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Antong, molo ompunta Raja Parhutala Pandiangan, berarti anakna na dua on pe marga Pandiangan ma. Ibotona na tolu on pe boru Pandiangan ma. Boasa dohononta amang si Raja Sonang i ndang marga Pandiangan? Ai sada oma do halak on, manang sada inong, sada bapak, manang sada panuntun. Ndang boi sirangonton amang. Ndang boi. Sada do marga ni halak on, ai sada bapak, sada oma do halak on na lima, i ma taringot partording ni ompunta si Raja Sonang. Na paduahon muse, songon on do amang da. Molo taringot hajut-hajut na nilean ni amangborunta Guru Sudungdangon tu laena na dua i. Maksud ni damang nangin dison, di hana na so lengkap. Jadi hudokkon tu damang. Baen damang sungkun-sungkun ni damang i, dia na so hurang lengkap i, asa huboto mangalusi. I ma taringot sungkun-sungkun hajut-hajut na mandokkon na so lengkap. Jala na mangihut muse, sian dia do mulana pargutu-gutuan di pomparan ni ompunta na dua i? Gabe ma di angka damang dohot dainang asa hualusi. Molo pargutu-gutuan ni pomparan ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan dohot si Raja Sonang Pandiangan, ndang adong pargutu-gutuan ni on na saleleng on. Jala nunga hupatorang sude. Molo ompunta si Raja Humirtap Pandiangan dohot ompunta si Raja Sonang, ndang boi disirang na dua on. Sioloi poda do on, jala na benget, na tunduk tu poda ni inongna dohot amongna. Ndang adong pargutu-gutuan. Di hita sisongonari on do, manang di ompunta piga generasi tu ginjang na mandokkon adong pargutu-gutuan. Jala pargutu-gutuan ni on, asa adong i ma ninna tu ninna, ala ni aha, pihak ketiga. On ma nidokna pihak ketiga manang provokator. Asa taboto. Na olo do pomparan ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan diprovokatori halak luar. Na olo do pomparan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan diprovokatori halak luar. Jala muse na saleleng on, hulala ndang holan sian pomparan ni ompunta si Raja Sonang na sai mandokkon on. Ndang holan sian pomparan ni ompunta si Raja Humirtap mandokkon angka pargutu-gutuan na parjolo i, naung salpu i. Antong, ai sian marga na asing pe adong do. Ai songon on do ompungmuna i na jolo, songon on, songon on, songon on, inna angka halak na asing. Alai dipabongot pomparan ni ompunta si Raja Sonang ma on, dipabongot pomparan ni ompunta si Raja Humirtap, hata ninna tu ninna on. Ndang adong amang pargutu-gutuan ni on da. Jala na hupaboa on, antong sian dia diboto ho, inna damang. Ha? Mungkin molo dibereng tutu sian umur, hurang tua dope au na mandokkon on. Asa hudok tu damang. Molo tu tarombo manang poda sitohona, ndang adong amang ala ni tua dohot ala ni poso. Jala nunga hudok tu angka naung salpu i non i. Bereng hita Jesus manang Tuhan Jesus. Marumur piga taon ma ibana mamodai manang pararathon barita na uli? Molo Tuhan Jesus pararathon barita na uli marumur 12 taon. Boasa marumur 12 taon Tuhan Jesus nunga mamodai? Boasa ndang diihuthon songon na rohamuna i? Marumur 70 taon jo, asa songon na matua. Alai molo tu poda hatigoran on, ndang adong ala ni hatuaon. Antong boha? I do sai didok ompunta, tusungkun jo hami hita saluhutna. Tu dia do laho aek? Alusi. Tu dia do laho inang aek? Tu dia do laho amang aek? Molo alusna idokkon ma i tu toruan. Alai hualusi ma muse. Molo toruan ni huta na i sanan, belum tentu toruan ni huta na i sonon. Jadi antong tu dia do laho aek? Molo ompungku manang ompungta raja na sangap i, molo ompunta si Raja Sonang Pandiangan ma mangalusi on, tu dia do laho aek amang, inna, tu na toru. Tu na toru do amang laho aek. Alai tangkok hita muse sahali nai. Tu dia do laho aek? Inna ompunta on muse, tu dia ma alusanta i amang? Tu dia alusanta inang? Alai ro ma ompunta si Raja Sonang Pandiangan sioloi poda on, na burju on, tu dia do laho aek amang? Tu lomo ni rohana. Alana molo sai tadok annon tu na toru, aek na sumar pe nangkok do tu ginjang ate, dolok-dolok pe langkobis be sangap na saportibi on. I do asa si Noak mambaen solu di dolok-dolok sude mangarehe-rehei jala mangkata-hatai. Antong, tu dia do laho aek? Tu lomo ni rohana. I do songon songonari. Poda na hupasahat on, poda na hupaboa on, godang mangarehe-rehei, manginsak-insaki. Marsidokdokna sude ate, marsidokdokna. Alai ingot, poda on sian dia dapot? Sian nampunasa ugasan i. Ise ampunasa ugasan i? Na bersangkutan i. Ise na bersangkutan i? Ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni ompunta si Raja Lontung. Ise pomparanna i? Ompunta Raja Parhutala Pandiangan na bisuk i, na siat marpangidoan tu ompunta Mulajadi Nabolon. Ndang sian marga na asing patuturhon manang paboahon hombar ni ompunta Toga Pandiangan manang sejarah manang partording-tording ni parmargaon di pomparan ni ompunta Toga Pandiangan. Antong, ingkon na ompunta Toga Pandiangan do paboahon tutur manang gollit-gollit ni di pomparanna. Jala poda i sian ise? Sian na bersangkutan i. Ndang sian angka ompunta na parjolo na tubu-tubu dung di toru on. Jadi sian na bersangkutan i do amang da. Jadi na hudok tu damang, i ma taringot tu aek nangkaning. Tu dia do laho aek? Tu na toru. Ndang sae holan tu na toru. Tu dia do laho aek? Tu lomo ni rohana. Antong, taulahon ma, tadihuti ma pollung ni ompunta on, poda sitoho-toho on, dohot toru ni roha. anggiat ro asi ni roha ni Ompunta i di hita, asa lam tamba bisuk dohot parbinotoan di hita pomparanna, tarlumobi di pomparan ni Ompunta Toga Pandiangan, anak patoluhon ni si Raja Lontung. Jadi ndang adong pargutu-gutuan di ompunta na jolo i, amang da, dung di hita tu toru. Sian pomparan ni Ompunta si Raja Sonang lima sundut tu toru. Ison ma adong pargutu-gutuan, amang. Ala ni aha na umbalga? Ala ni naung marsibuatan pomparan ni Ompunta si Raja Sonang lima sundut tu toru. Molo nga naung marsibuatan, nga marhula-hula boru, ison ma lamu masuk ma pihak ketiga, masuk ma baji-baji. Nunga lamu dao, ipandok ma hata na so toho, itubui ma hata na so toho. I ma hata ninna tu ninna. Jadi asa hupatorang di hita, dia dope angka sungkun-sungkun na laho ro, boi pe tualusi muse. Jala muse, songon na mangalusi sungkun-sungkun ni si Junior Samosir. Dison didok imana dison. Taon sadia do huroa jolma mamangke marga, ninna. Asa hualusi di damang. Jala hatami do muse libathononku tu ho. Antong, molo taon sadia do dohononmu jolma adong marga nimmu, ndang adong kaitan ni marga tu taon. Ndang. Ndang berkaitan i, amang, marga tu taon. Molo husungkun ma jo damang. Molo hita halak Kristen, i ma na taringot si Musa na mamboan halak Israel sian tano parhatobanan. Boi do baenonmu, amang, taon sadia? Boi dialusi ho, amang? Ndang taboto i taon sadia. Ai ndang adong hubungan ni taon tu parmargaon. Jala ndang adong hubungan ni taon siulahon na denggan dohot na jahat. Jala hupaboa tu damang manang hupabotohon, mulai adong taon sada mulai sadia? Husungkun ma jo, amang. Molo adong pe hitungan ni taon mulai sadia, mulai dung tubu Tuhan Jesus tu portibi on, ikira ma adong mulai taon sada. I do adong, asa adong pangetongan di taon. Anggo so tubu dope, tingki so tubu dope Tuhan Jesus tu portibi on, ndang adong dope dikira jolma i taon sadia. Jadi ndang adong hubungan ni taon tu siulahon na denggan dohot na roa. Ndang berkaitan i, amang, da. Ndang. Alana songon on. Ndang taboto taon sadia sogot panguhumon ni Panompa i di portibi on. Alani ingot damang, au pada hatiha i tarap SMP dope ra au isi ate. Antara SMP adong barita i na mandok pada hatiha i, taon 2000 kiamat nama portibi on, inna na mambaritahon i pada hatiha i. Molo so sala on dompak huta Porsea. Ujungna ro angka jolma na di huta Porsea i na mangakui hata i pada hatiha i, adong ma na manjual horbona on, adong na manjuali artana on, aha na boi dihepekhon, ihepekhon. Alana nunga jonok taon 2000, kiamat nama portibi on, inna pada di huta i. Alai molo ompunta Raja Parhutala Pandiangan, molo ompunta Raja na Bisuk on, ndang adong didokkon on taon na sa on ro nama panguhumon tu portibi on, inna. Ndang adong didokkon i. Molo hita boto songon i, berarti hita manjoloi Panompa i. Alai didok ompungta i, ro do i da, ingkon ro do i, jonok nama i, inna ompunta i. Alana hata jonok na nidok ni ompunta on, ndang taboto piga pulu taon manang sadia leleng nai. Molo hita boto do taon sada na sa on inna hita, manang didok ompunta i, berarti ompungta i dohot hita nunga manjoloi Panompa i. Asa taboto mambaen pargollit-gollitna di angka damang dohot dainang. Jala ndang adong hubungan ni taon tu siulahon na denggan dohot na roa. I ma jo taringot tu angka damang. Jala ndang berhubungan marga tu taon. Gabe ma di damang. Jala na mangihut muse, adong hata na mandok sian si Sampe Samosir. I ma taringot inganan Maksudna dison inganan na di tano dalle. Antong, hualusi ma hata na on songonari. Molo taringot inganan manang huta manang luat, ndang na ingkon na di bona pasogit umbotosa poda na toho i. Daong. Parmulaan do sian bona pasogit manang asal hatubuan. Anggo na mangkatahon poda sitoho dohot poda na uli on, ndang adong ala ni bona pasogit. Asa tangkas taboto, amang da. Jala muse, i do asa adong poda ni ompunta manang hata ni ompunta na mandokkon ndang marimbar tano hamatean. Jala ndang holan tano hamatean ndang marimbar. Parbinotoan pe songon i do, nang pangantusion pe songon i do. Jadi, molo tubu i manang di bona pasogit, mate pe ingkon tu bona pasogit. Ndang adong i batosna i manang ingkon, daong. I dia pe taho hita maringanan. Isi hita maringanan, isi hita mangalului hatigoran dohot mamodahon hata poda na toho i. Ndang adong tergantung tu inganan. I do asa didok, ndang marimbar tano hamatean. I ma lapatanna na nidokna i. Jadi na nidokna nunga i, molo nga di tano dalle on manang pangarantoan, bagabe ndang boto be nangin na toho? Daong. Ndang tano on mambaen gollit-gollit taringot tu habonaran i manang tu sitoho-tohona i. Antong, di dia do pangauhonon ni roha dohot pangoloihonon ni roha tu poda na tingkos i? I ma taringot mananggapi hata ni si Sampe Samosir, horas ma di damang. Jala poda ni ompunta na mandokkon, asa horbo ni Pearaja manggagat di balian. Molo so lomo roha, sai godang do alasan manang sidalian. Jala na mangihut muse, asa tinampul bulung sihupi, pinarsaung bulung sihala, unang hita annon sumolsol di pudi, ndang na sipasingot na so ada. Asa gomos taparateatehon i di angka damang dohot dainang. Hudok ma sitoho ni sitoho di hita. Molo angka poda naung tupaboa i, manang tarombo naung hupasahat i, mulai sian ginjang sahat tu toru, boha? Adong do dapotmu saleleng on songon i di bona pasogit? Manang adong do dapotmu na songon i di onan runggu? Tu ilala ndang adong ate, ndang adong. Alai dohononmu ma amang, naung tading di tano asahan, satongana ma diboto on. Maklum ma iba disi, nimmu satongana i ndang diboto. Bah, niang na i hita amang ate. Ndang boi tano manang luat patuduhon hata na tingkos i manang poda sitohona i. Daong. Antong, ndang mardia imbar tano inganan patuduhon habonaran i manang hatingkosan i. Jala songon i do nang tu parmulak ni jolma manang parmonding ni jolma. I do asa didok ndang marimbar tano hamatean. Inna, jadi tu poda pe songon i do, ndang ala ni na i bona pasogit. Tu ilala, laho pe ho saleleng on, manang na laho tu tano urat, manang di onan runggu, ndang dapotmu songon na tupodahon i. Asa tangkas antusi damang. Alai holan on sidohononku di damang. Asa horbo ni Pearaja manggagat di balian. Molo so lomo roha, godang do sungkun-sungkun jala godang do sidalian. Alai ingot muse, asa tinampul bulung sihupi, pinarsaung bulung sihala. Unang ho amang sumolsol di pudi, ndang na sipasingot na so ada. I ma sidohononku di damang Sampe Samosir. Horas ma amang da, gabe ma. Marpollung-pollung jolma i, na so binotona do. Baji-baji Halonton mambahen sega on. Mambahen hita da amang lalap di parlalapan. Lupa ma ho amang di paradaton ni na marhahaanggi i. Lupa ma ho amang di paradaton ni na marhahaanggi i. Marsangap ma ale ompung, ho Mulajadi na bolon. Marsangap ma ale ompung, Raja Parhutala. Marsangap ma da namboru sitolu sadalanan i. Na patupa haulion di hami pomparan on, naung sanga mago i. Na patupa haulion di hami pomparan on, naung sanga lilu. Alai nunga marsolat hita da amang di parngoluon on. Sanga dapot hita da amang sondang na tiur i. Na binoan ni ompunta, Ompu Pamupar i, Raja Parhutala i. Na binoan ni ompunta, Ompu Pamupar i, Raja Parhutala i.